La vida siempre nos ha enseñado a exprimir, dar de sí, dilatarse, llegar a tiempo, multiplicar latidos. Pero un día frenó en seco y nos hizo dar de frente con nosotros mismos, con nuestra esencia, nuestras raíces, con nuestra oscuridad y nuestros focos de luz. Nos hizo sujetarnos a nuestros recuerdos como flotadores y a soñar con lo que tenemos pendiente como imperdible al sentir. Nos obligó a vernos de frente, cara a cara, con nuestros miedos, a conectarnos y a palpar lo más profundo de nuestras grietas, a desconocernos para darnos tiempo y valor. Resulta que el vacío podía ser espacio en blanco para ser escrito por nosotros y un puñado de tiempo, de mucho tiempo, para poder hacer de él andamios. Tiempo de dolor y de soledad, de tristeza e incertidumbre, allí donde nos faltan los sonidos de las carcajadas amigas y el olor a mar. Tiempo de quebrarse, pararse, buscar cómo sostenerse, de hacer malabares con los sueños, de tocar donde escuece. Tiempo de remover y recolocar, dar sentido, equilibrarse. Tiempo de aguantar y de sacar garras a la vida. Tiempo de posponer y esperar. Tiempo de echar de menos y tiempo de perder, de desligarnos y de romper. Pero el tiempo también podía hacer contrapeso a la angustia, hacer de trampolín y empuje, y podía moldarse a nosotros, darnos la mano, ir a nuestro ritmo. Y tuvimos tiempo para ordenarnos y despejar fantasmas, para mirar allí donde antes no alcanzaban las ganas, para mirarnos, para conocer aquello que se escurre entre el vaivén emocional de la vida acelerada y para conocernos. Tiempo para cuidar de lo importante, que nunca fue menos, pero sí lo más valioso. Tiempo para priorizar, para construir nuevos cimientos y soldarlo bien a los sueños. Tiempo para hacer de nuestras inseguridades muletas y de nuestros temores columpio. Tiempo para descubrir. Porque el tiempo es lo que siempre falta. Pero ahora tenemos tiempo. Tiempo de ser conscientes de nuestra resiliencia. Tiempo de abrazar la adversidad para crecer con ella. Tiempo de sumar. Tiempo de sumar y hacer equipo, al igual que nuestras células se unen para protegernos.